Уалдзӕджы райдианӕй дыргъдон Владкайы куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Цыппар азмӕ куыстуат йӕхи равдыста ӕнтыстджынӕй. 140 гектарыл зайы цалдӕр хуызы фӕткъуы ӕмӕ кӕрдо бӕлӕстӕ. Хъӕздыг ӕмӕ хӕрзхъӕд тыллӕг куыд ӕрзайын кӕнынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Куыстуат Владкайы дыргъдӕтты уалдзыгон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ӕхсӕдынц уӕлдай къалиутӕ ӕмӕ садзынц ног фӕткъуы бӕлӕстӕ. Зӕронд къалиутӕ ралыг кӕнын ахсджиаг хъуыддаг у, афтӕмӕй бӕлӕстӕ ног талатӕ рауадзынц. Если мы оставим толстые ветки, мы никогда не дождемся урожая. Видите, была толстая ветка, обрезали, здесь у нас появилась. Принцип такой простой: режь толстые ветки, которые есть. Это сорт Гренни у нас, видите? Вот здесь тоже у нас обрезано, появилась молодая веточка с плодом, здесь также. Но мы не режем базу. Базовые ветки – это святое, мы их оставляем. Они сдерживают рост этого дерева. Не этого, а вообще деревьев. Уый фӕстӕ бӕлӕстӕ сӕрдынц сӕрмагонд буаргъӕдтӕй. Уый фӕрцы зайӕгойтӕ фӕфидар вӕййынц, стӕй сӕм зианхӕссӕг зулчъытӕ дӕр нӕ уадзы. Уӕдӕ къалиутӕ сӕ уӕзӕй ма ӕрсӕттой, уый тыххӕй сӕм сӕвӕрынц быцӕутӕ. Когда ветка в горизонтальном положении, видите, почка, происходит активная закладка почек. Базовые ветки, потом идет ярус следующий и следующий ярус будет. Вот такая формировка, обрезка формировка этой груши. Если ветка растет вертикально, на ней плодов вы никогда не дождетесь. Иу ахсджиаг къӕпхӕн ма уидӕгтӕ слыг кӕнын. Уый тыххӕй трактортыл ис сӕрмагонд цыргъгарз, карды дӕргъ у фӕндзай сантиметры. Ацы хъуыддаджы фӕрцы дӕр бӕлас кӕны тыхджын ӕмӕ ӕгӕр тагъд нӕ зайы. Подрезание корней дерево уходит в стресс. Оно работает на сокращение выброса своего стволового аппарата, чтобы оно не разрасталось. Оно должно работать, все силы должны на закладку плодов. Дыргъдон йӕ куыст райдыдта цыппар азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ 140 гектар хъӕдӕй рауади ӕнтыстджын куыстуат. Фыццаг уал дзы зади ӕрмӕст фӕткъуы. Ныр дыргъдоны парахат кӕнынц кӕрдо бӕлӕстӕ. Ӕртӕ азы размӕ дзы ныссагътой сорт Сен-Жермен, зӕгъгӕ, хонынц ма йӕ алагираг кӕрдо дӕр. Хорз тыллӕг радта, ӕмӕ йӕ фарон апарахат кодтой ноджыдӕр 15 гектарыл. Ныртӕккӕ у Цӕгат Кавказы кӕрдойы стырдӕр дон. Уӕдӕ ног хуызтӕ рауадзыныл дӕр архайынц. Ахӕм бӕлӕстӕн сӕм хицӕнӕй ис эксперименталон дыргъдон. На этом участке, кроме Сен-Жермена, у нас еще пять сортов груш растут. Бельгийские, итальянские. Мы их районируем, смотрим, как они себя ведут в нашем климате, какие температуры для них нормальные. И мы смотрим, как они себя здесь чувствуют. Чувствуют себя здесь прекрасно. Дыргъдоны разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хохрӕбыны климат дыргъбӕлӕстыл хорзырдӕм ахады, уӕлдайдӕр та кӕрдойыл. Уый дзурынц, ардӕм консультациты тыххӕй цы бельгиаг ӕмӕ италиаг специалисттӕ ӕрбацӕуынц, уыдон дӕр. Куыстуаты разамонӕг ма куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цы кӕрдо фӕлхас кӕнынц, уымӕн йӕ 99% у фӕсарӕнтӕй ласт, нӕхи бӕстӕйы та афтӕмӕй ӕппӕт уавӕртӕ ис. Очень будем рады, даже рады, если кто-то решит попробовать себя в этом. Это, скажем так, сообщество, чтобы у нас создавалось в сообщество плодоводов. Вот есть сообщество кукурузоводов, это очень прекрасно, браво. Ну давайте тоже выращивать и плодовые какие-то культуры. Раньше Осетия славилась ими, много было садов, и здесь был прекрасный сад порядка где-то 800 гектаров. И во времена перестройки он почему-то, ну, как бы пропал. Люди просто перестали выращивать. Я до сих пор не могу понять, почему. Просто вот как-то так получилось, я не знаю почему. Поэтому чем больше будет желающих, тем будет лучше и для нас, и для республики, и для людей. Ныртӕккӕ куыстуат фӕнд кӕны ног дыргъдон саразын. Дыууӕ къуырийы дӕргъы ныссадздзысты дыууӕ гектары кӕрдо бӕлӕстӕ. Иннӕ аз та йӕ фӕуӕрӕх кӕндзысты дыууын гектары онг. Уӕд сараздзысты дыргътӕдарӕн бынат 500 тоннӕйӕн. Уыимӕ ма ӕвзарӕн цех дӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕ къухы куы бафтой, уӕд та фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.